Posachedwapa tikupasirani zimene Matthews C Mtumbuka wayankhula ku conference imene wachitisa lero mu mzinda wa Lilongwe. Makamaka iyeyo padakali pano ndi wa chipani cha UTM ndipo akuonetsa chidwi chofuna kuzayimira nawo pa masankho a convention imene ikubwerayi, ndipo mpando wake akuti akufuna azawimire president ndipo azapikisana nawo convention ya ku UTM imene ikuchitika pa 18 November. So padakali pano tikufuna mumve komanso mumve mfundo zina zimene wayankhula Matthews Mtumbuka lero pamene amachitisa conference mu mzinda wa Lilongwe. Dr. Matthews Mtumbuka will now make a statement in Chichewa. Amalawi anzanga, mamembala nonse a chipani chathu chokondedwa cha UTM, Amalawi nonse akufuna kwabwino ndi okonda dziko lathu la Malawi, ine Matthews Chinombo Mtumbuka lero pa 10 September 2024 ndafuna kukutsimikizirani kuti ndikapikisana nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipani chathu cha UTM ku msonkhano waukulu omwe chipanichi chichititse mwezi wa Novemba. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, ine ndapanga chiganizo ichi kamba koti magulu a anthu komanso mabungwe osiyanasiyana akhala akundipempha kuti nditenge nawo mbali pa udindo otsogolera dziko lino. Kuphatikiza apa, ine ndapanganso chiganizo chimenechi chifukwa ndili ndi chikhulupiriro kuti ndili ndi kuthekera komanso luso ndi upangiri otsogolera chipani cha UTM komanso dziko lathu la Malawi. Ndikukhulupirira kuti mabungwe komanso anthu omwe akhala kundipempha kuti nditenge nawo mbali pa ntchito yotsogolera chipani komanso dziko lathu ndi okhutira komanso ali ndi chikhulupiriro mu luntha ndi upangiri wanga mu utsogoleri. Ndapanganso chiganizo chofuna kupikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM pofuna kupereka chiyembekezo kwa Malawi tonse kuti Malawi aliyense ali ndi kuthekera kutsogolera dziko lathu posayang'anira kochokera, mtundu wake komanso zaka za munthu. Mwina ena kudabwa kuti Matthews Mtumbuka ndi ndani? Yankho lake ndi ili: Matthews Mtumbuka ndi Malawi yemwe wakhala akutumikira dziko lino kudzera munjira zosiyanasiyana kwa zaka 20 zapitazi. Ine ndagwira ntchito za utsogoleri makampani komanso mabungwe osiyanasiyana ku Malawi kuno komanso kunja kwa dziko lino monga ku United Kingdom, ku Rwanda ndi ku Kenya. Anthu amene amandidziwa komanso ndagwira nawo ntchito amadziwa kuti utsogoleri wanga ndi utsogoleri omwe umaonetsetsa kuti anthu akugwira ntchito molimbika ndipo kuti ntchito zomwe anthu akugwira zikubala zipatso zooneka kwa onse. Chinthu chimodzi chomwe chimandisangalatsa kwambiri ndi chopeza mayankho othandiza pamene anthu omwe ndikutsogolera akukumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana. Ndikayang'ana chipani chathu cha UTM komanso mmene dziko lathu la Malawi lili pakadali pano, ine ndili ndi chitsimikizo kuti utsogoleri ngati umenewu ndiwo ofunikira kwambiri pokonzanso tsogolo la chipani chathu komanso dziko lathu. Ngati a UTM tili otsogozedwa ndi masomphenya atate wa chipani chathu malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, mzimu wawo uuse mtendere, omwe anali ndi malingaliro akuya achipani komanso dziko lathu. Ngakhale kuti achilima anachoka pakati pathu maloto asanakwaniritse masomphenyawa, ife tili ndi chikhulupiriro kuti ngati mtsogoleri wa luntha achilima anasiya mwa ife luntha la utsogoleri okwanira omwe ungakwaniritse mwinanso kupyola maloto awo. Ine ndiokonzeka kugwira ntchito imeneyi. Ndili nako kuthekera komanso mbiri yokwanirisa izi. Choyamba, ndikufuna kuonetsetsa kuti chipani chathu cha UTM chili ndi mphamvu ndi umodzi monga kale. Ngati ndingasankhidwe kukhala mtsogoleri wa chipanichi, ndidzaonetsetsa kuti chipanichi chikuyenda monga chimodzi ndipo kuti chikutsatira ndi kulemekeza ulamuliro omwe msonkhano wathu waukulu uzakhazikitse. Ntchito ina yomwe ndigwire mosapumira ndionetsetsa kuti chipani chathu ndi chipani cha dziko lonse, chopanda tsankho, chosakondera komanso chopereka mwayi kwa Malawi aliyense posayang'anira chilichonse kupatula kuthekera kwa munthu. Pansi pa ulamuliro wanga ndizaonetsetsa kuti chipani chathu chili ndi osatira mboma lililonse la dziko muno, kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa komanso Nkhotakota mpaka ku Mchinji. Ndizaonetsetsa kuti maboma menemu UTM ili kupezeka mudera la mfumu yayikulu iliyonse, mumudzi uliwonse komanso dera lililonse mbomalo. Amayi ndi abambo, pansi pa ulamuliro wanga UTM idzakhala chipani cha onse, opeza komanso osowa, antawuni komanso akumidzi, achikulire komanso achinyamata, apa ntchito komanso a bizinesi, cha omwe ali pa Facebook komanso omwe akumvera pa wireless kumidziko. Cholinga cha masomphenya amenewa ndi chimodzi. Tikufuna kuti chipani cha UTM chikhale chipani cha mphamvu chomwe chidzakhale ndi kuthekera kwakukulu kotenga nawo galo lolamulira dziko lino kudzera mu chisankho cha 2025. Tikufuna UTM idzakhale patsogolo posinthanso moyo wa Malawi. Izitu nzotheka. Pansi pa utsogoleri wa chipani cha UTM chotsogozedwa ndi ine, nzotheka kukonza Malawi watsopano. Ngati dziko tataya nthawi yayitali kukamba zomwe tingachite kuti titukule dziko lathu, ine ndikuti nthawi yokamba yatha tsopano. Ino ndi nthawi yogwira ntchito Malawi. Mbuyomu takhala tikukamba za mapulani osiyanasiyana omwe amamveka bwino powakamba. Takambapo za Vision 2020 yomwe sitinayikwanitse. Takambapo za ndondomeko yotukula dziko lathu ya Malawi Growth Development Strategy yomwe inakanika kukwaniritsidwa. Pano tukamba za Agenda 2063 yomwenso ili pa chiopsezo kuti sikwanisidwa. Zonsezi chifukwa chake ndi chimodzi: takhala tilibe utsogoleri olimbikitsa kugwira ntchito zomwe zingakwaniritse maloto athu. Tayimba nthano kwa nthawi yayitali. Ine ndikufuna kusintha zimenezi. Tikhale dziko lochita osati longolankhula zomwe tichite. Ine ndikuona ngati Amalawi tili ndi mwayi tsopano osintha dziko lathu kudzera mugwira ntchito. Tikufuna kusintha dziko lathu kuti likhale lokomera nzika iliyonse ya Malawi. Tikufuna zinthu mdziko muno ziyambe kuyendanso. Tikufuna tikonzere ana athu tsogolo labwino. Tikufuna ana athu mtsogolo azitiyamikire kamba kowayikira maziko abwino. Tikufuna m'bado wathu uzakumbukiridwe. Kudzera mgwira ntchito zinthu zizinthe mdziko muno. Kudzera mugwira ntchito maphunziro a nsukulu zathu azakonzedwanso. Sukulu zaboma zakhalanso sukulu zapamwamba komwe ana athu adzatsulidwa kukhala nzika zodalirika popititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Sukulu zathu za ukachenjede zakhalanso zosula ophunzira omwe sadzavutika kuti apeze maphunziro monga mmene zilili pakati pano. Pogwira ntchito ulimi wa dziko lino udzapita patsogolo. Nkhokwe za dziko komanso za anthu zidzakhalanso zodzaza. Nkhani ya njala idzakhala mbiri yakale. Alimi athu tidzalimbikitsa kuti agwire ntchito ndi zipangizo zoyenera komanso zamakono kuti adyese mtundu wa Malawi. Dziko lathu lidzakhala la mwana lilenji. Palibe mwana amene adzanyentchere kamba kosowa zakudya. Tidzagwira ntchito kuti ntchito za umoyo zayambenso kuyenda bwino mdziko lathu. Tidzagwira ntchito kuti mankhwala apezeke mzipatala zathu. Tidzagwira ntchito kuti anamwino komanso madotolo athu alembedwe ntchito mzipatala zathu. Tidzagwira ntchito kuti tidzathetse imfa zopeweka mdziko muno. Tidzagwira ntchito kuti zipatala zathu zizathe kuchiza nthenda zosiyanasiyana zomwe pakali pano tikulephera kutero. Zikomo kwambiri, zikomo. Zikomo zoona nzotheka. Tidzagwira ntchito kukhazikitsa mafakitale mdziko muno. Tidzalimbikitsa kupanga zinthu za mdziko muno. Sitidzalolanso kuti dziko lathu lizitanitsa kunja mitengo yotokosera mano. Zinthu zathu zalembedwa made in Malawi zidzakhala m'masitolo mwathu komanso kugulitsidwa kunja. Tidzabweretsa kaganizo katsopano kochitira malonda. Malonda azidzachitika nthawi ina iliyonse, masana komanso usiku. Tidzakhwimitsa chitetezo kuti ntchito zathu za malonda ziyende bwino. Matawuni athu adzakhala ochita malonda usiku ndi usana. Achinyamata athu sakhalanso ndi chidwi chochoka mdziko muno kupita ku mayiko ena kukasaka ntchito. Kampani zakunja zidzakopeka ndi ntchito zathu za malonda. Ku migodi tidzagwirako ntchito. Tidzakhaza ntchito za migodi zokomera Malawi. Ku nthambi za boma zotumikira Malawi zosiyanasiyana zidzayenda mokomera onse. Ku nthambi zogawa mphamvu za magetsi ndi mafuta, madzi, zoona zotuluka komanso zolowa m'Malawi muno, zoona zapansewu, zotolera misonkho, tidzaonetsetsa kuti mabungwe awa akugwira ntchito mwachangu, mopanda ziphuphu ndi mosabola matumba a Malawi. Izi, Amalawi anzanga, nzotheka. Ngati dziko, matawuni komanso misewu yathu ikuyenera kudzavala nkhope zatsopano. Tidzalimbikitsa kumanga nyumba zamakono zomwe zakongoletse mizinda yathu. Misewu yathu sidzakhalanso nyambo ya ngozi za imfa. Misika yathu idzakhalanso ya ukhondo ndi ya dongosolo, ndipo ntchito za malonda zidzachitika popanda zitopotopo. Achinyamata athu ndiwo chuma chachikulu cha dziko lathu. Pansi pa ulamuliro ndi utsogoleri wa UTM yotsogozedwa ndi ine, tidzaonetsetsa kuti achinyamata akupatsidwa ntchito zaluso lamanja. Tidzatukula ntchito zamasewero pokhazikitsa ndondomeko zoyenera kuchokera ku achinyamata achisodzera. Dziko lathu lidzakhalanso ndi mbiri yonyaditsa ku masewero. Amalawi anzanga, amayi ndi abambo, maloto anga a dziko lino ndi owala. Lero ndangogawa nanu mfundo zochepa chabe. Ndikupempheni nonse amene muli nawo mwayi okasankha atsogoleri ku msonkhano wathu waukulu kuti mukandisankhe ine, Matthews Chinombo Mtumbuka. Zikomo kwambiri, zikomo. Mudzandisankhe ine kuti ndikhale mtsogoleri wa chipani chathu, kuti tidzakhale ndi chipani cha mphamvu pa chisankho cha mchaka chobwerachi. Masiku akubwerawa ndigawana nanu tsatanetsatane wa zomwe tidzachite ndikasankhidwa ngati mtsogoleri wanu. Pakali pano pempho langa ndiloti tiyeni tigwiritse ntchito mwayi omwe tili nawo pano osankha ine, Matthews Chinombo Mtumbuka, kuti nditsogolere chipani cha UTM. Pochita chisankho ichi mudzakhala kuti mwasankha tsogolo lanu labwino, lowala la dziko lathu kwa ife, komanso lokoma kwa ana athu ndi ana awo omwe. Mulungu akudalitseni. Malawi moto! Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tiye titseke press conference imeneyi ndi pemphero. Mayi Jonam, mutipempherere. Akatha pemphero, Dr Matthews Mtumbuka ayankha mafunso kuchokera kwa atolankhani. Mayi Jonam, tipempherere. Chisankho cha president, chisankho cha ma MP, komanso ndi chisankho cha makhansala. Kuti chisankho kumeneko Amalawi akasankhanso okha munthu amene akufuna kuti alamulire, makamaka pa mpando umenewu, mpando wa president. Ndiye pano Antumbuka atipeza pano kuti timve bwino lomwe kuti kodi iwo chimene akuona kuti chikuwayeneretsa kukhala ndithu mtsogoleri wa chipani cha UTM komanso mtsogoleri wa dziko la Malawi ndi chani. Antumbuka, tikulandireni. Zikomo kwambiri. Ine chifukwa choyamba chimene ndikufuna kuti ndikhale mtsogoleri wa chipani komanso wa dziko nchokuti ndili ndi kuthekera. Ndakhala mtsogoleri kuyambira ndili wachepere ku polytechnic, nali mtsogoleri ku poly kuja. Ndapita ku Ulaya, nalinso mtsogoleri wa ma students aku Africa onse ku Oxford. Ndili ku Shell, nali mtsogoleri wa achinyamata akumene kuja kwa zungu 300. Ndabwera kuno, ndakhala mtsogoleri wa ma engineers ndili wachichepere, ku mpingo, ku community, makampani. Ndi ndi experience yambiri, komanso ndimalikonda dziko lathu. Tikudziwa kuti ndingagwira ntchito yayikulu ku Shell ku UK, koma ninapanga resign kubwera Malawi kuno kuti tikule dziko. Ine zimandipweteka, zimandiwawa kuti tikukhala ndi umphawi wosatha mdziko muno. Umphawi umenewu tithese basi. Achinyamata ndi amene akulira kwambiri pakadali pano. Achinyamata ukayenda ti, bwana, titchuleni mwakuti mwakuti. Mwapangira maplani otani achinyamata kuti mwina asiye ndithu, wachinyamata asiye kulira? Achinyamata, choyamba tikudziwa kuti kale lija ife tikumaliza ku university 25 years ago, kandi ku technical college, kandi kuti kandi ku nursing, zimapezeka kuti 6 months aliyense wapeza ntchito. Pano kukhala 4 years, 5 years wapeza ntchito, kulibe ntchito. Tiyenera kupanga mafactory Malawi muno kuti tipeze ntchito zambiri za chinyamata. Komanso ine ngati munthu wa technology ndikudziwa kuti pali ma technology amene tikhoza kupanga kuti ana ambiri apezeke ntchito. Tili ndi zimene amene amati business process outsourcing, ndi makampani okuti ana sukulu, ma graduate aja kapena choka ku form 4 aja, amagwira ntchito pa foni ngati call center za makampani akunja. Tikhoza kupanga zimenezo ndi kulemba ntchito ma thousand ndi thousands a ana sukulu. Ineyo ndagwira ntchito m'mayiko osiyanasiyana, ndaona zambiri zimene ndifuna ndibweretse ku Malawi kuno kuti achinyamata apeze ntchito, azigwira ntchito. Ena nkumafunsa kuti ife Mtumbuka sitikudziwa kuti ndi wandale, tikudziwa kuti amene ndi business executive. Muzikwanitsa ndale? Izizi, mafunso amenewa, ndikukumbukira kwambiri kuti mzanga Dr Saulos Klaus Chilima mu 2014 akulowa ndale, anthu angati uyu sakuziwa ndale, amadziwa makampani. Mafunso ameneja abweranso. Ndiye ineyo ndizayankha amene anayankhira Saulos. Sanayankhe pakamwa koma zochita zake. Inenso ndizayankha chimodzimodzi. Malawi amene akutionera kuchokera ku Chitipa akukhulupirireni bwanji kuti muli ndi kuthekera kosintha zinthu mdziko muno? Ineyo akamandiyang'ana, afunse mbiri ya ine kwa wina aliyense Malawi muno. Aliyense pena pake akumana ndi Malawi woti anagwirapo ntchito ndi ine. Ine ndili wachinyamata ndimagwira ntchito mzambiri. Ambiri amandifunsa kuti mumakwanitsa bwanji. Ndakhala mtsogoleri mzambiri, ku engineering, ku zamasewelo, makampani ambirimbiri. Even kwathu mukapita kwathu mukamva kuti zaka 10 ndakhala ndikupanga zinthu za pa grassroots. Ine ndimapita meeting ya village development committee ku Bolero kuchokera ku Blantyre. Mukafunse zonsezi ndakhala ndikuchita. Mukumana ndi anthu akuwuzani kuti Mtumbukayo ndi wa ntchito, Mtumbukayo amafuna ma result basi. Uthenga kwa otsatira chipani cha UTM pamene chipanichi chikukonzekera kupita ku convention? Ine uthenga wa anzanga a UTM ndi kuti tiyeni tiyang'ane kuti mtsogoleri amene angapitise patsogolo masomphenya a Dr Saulos Klaus Chilima ndi ndani. Ndipo ine ndikuona ngati ndineyo ndikuzipereka kuti tiyeni tikasankhe amene angapitise patsogolo masomphenya a Saulos Chilima. Ine ndayenda naye Saulos, timapemphera limodzi, anali bwana anga ku ofesi, komanso akupanga PhD nali supervisor wake. Takhala tikumana nthawi zambiri, ndaphunzira zambiri. Ndikakhala ndi vuto, ndikalephera kulisova, ndimalowa mmene ndimati mu SKC mode, kuganiza ngati Saulos, ndipo zimaphweka. Tikayang'ana line-up, finally, tikayang'ana line-up ya 2025, kuoneka kuti mbali ya DPP adasankha kale a Peter Mutharika, ku MCP adasankha kale Achakwera, ku PPA asankha kale Mai Joyce Banda, oti anthu onsewa alamulirapo dziko lino. Inu simukuopa? Ine sindikuopa chifukwa ndikudziwa kuti choyamba amene ambiri amene azikavota ndi achinyamata. Achinyamata atopa ndi zakale, afuna zatsopano, zanyuwani. Ine ndi watsopano, ine ndine wanyuwani, ine ndili ndi nyonga, ndili ndi masomphenya. Mavuto achinyamata ndikuwadziwa bwino kwambiri, ndikugwira nawo ntchito, ndimadziwa. Komanso even achikulire ndagwira nawo ntchito, ndimalemekeza. Zonse ndizapanga, ndipaseni mpata Malawi. Konse kumene ndapita ineyo, palibe kumene anandipasa ntchito ndinalephera, palibe, ndipo sizatheka zimenezo. Dr Matthews Mtumbuka, tikuthokozeni kwambiri ndipo tikufuneni zabwino zonse. Zikomo. C Mtumbuka amene akuonesa chidwi kapena kuti padakali pano iwowa ndi candidate wa chipani. Convention chaka chomwe chino, ndipo convention imeneyi ichitika pa 18 November. Ndipo Matthews Mtumbuka padakali pano waonetsa chidwi chofuna kudzapikisana nawo pa mpando wa upresident, ndipo chifukwa chimene akufuna kuyimira mpando wa upresident wafotokoza mu press conference.